Siema, z tej strony Jacek, witam was na kanale Hypnagogue Vlog i tak się akurat składa, że jest to mój pierwszy film w 2022 roku i myślę, że to odpowiedni czas, aby przejść do... Muzyczne podsumowanie 2021! Woo! Podobnie jak poprzednio, swój film nagrywam już w nowym roku, głównie po to, aby dać sobie więcej czasu na nadrobienie premier oraz jeszcze raz przesłuchanie wszystkich najlepszych płyt, które zapadły mi w pamięć, a muszę przyznać, że takich albumów w tym roku było bardzo dużo. Po raz kolejny wybrałem 10 płyt, które najchętniej przesłuchiwałem w zeszłym roku, do których najchętniej wracałem. Dodatkowo wyróżnię jeszcze jeden album, który będzie okrzyknięty mianem debiutu roku. Oczywiście będą to nie tylko albumy metalowe, będą to również płyty, które podchodzą bardziej pod szeroko pojętą alternatywę. Dlaczego 10? Dlaczego nie 50? Dlaczego nie 5 z każdego gatunku? Nie wiem. Chyba głównie dlatego, że nie chce mi się bawić w podziały na gatunki oraz montować godzinnego filmu, który i tak obejrzy znacznie mniej użytkowników niż dotychczas. Tak przynajmniej podpowiada mi YouTube Studio. Poza tym myślę, że takie zestawienie będzie znacznie bardziej atrakcyjne, no i bliższe moim upodobaniom. W każdym razie, zanim przejdę do omówienia 10 moich ulubionych płyt, chciałbym nieco podsumować ten miniony okres, za co zapamiętamy go zarówno my jako słuchacze, jak i muzycy. Mimo kolejnych fali w tym roku mogliśmy przypomnieć sobie, czym są tak naprawdę letnie festiwale oraz koncerty organizowane w klubach, których w tym roku w porównaniu do 2020 było całkiem sporo, a ludzie przybywali na nie tłumnie. Warto tutaj wspomnieć o polskich festiwalach takich jak Sundrive, Summer Dying Cloud, Poland Rock, czy chociażby nawet Castle Party, który do ostatnich chwil pozostawał pod znakiem zapytania. Cieszy mnie to, że w tak ciężkich sytuacjach ludzie pokazali wsparcie zarówno organizatorom, jak i zespołom. Mimo obostrzeń i zakazów, tak naprawdę znaleźli się również wykonawcy, którzy potrafili wykręcić pod swoimi scenami całkiem niezłe liczby. Oczywiście mam tutaj na myśli Matę, który w tym zwariowanym czasie sprzedał najwięcej biletów w historii polskiego hip-hopu. Jego solowy gig na warszawskim Bemowie stał się sporym sukcesem zarówno dla niego, jak i całego labelu SB Mafia. Mainstreamowe media okrzyknęły go mianem głosu pokolenia, z czym tak naprawdę wiele osób zarówno w środowiskach hip-hopowych, jak i muzycznych nie do końca się zgadza. Ale myślę, że warto o tym pamiętać, kiedy następnym razem będziecie szli do McDonalda. No jest, Mata przyjął maka. Na brak frekwencji z pewnością nie mogli narzekać organizatorzy Astroworld, festiwalu, który odbył się w Houston w Teksasie. Podczas koncertu Travisa Scotta doszło bowiem do tragedii, w wyniku której zginęło 10 osób oraz wiele innych zostało rannych. Głównym powodem był napierający tłum, który taranował kolejne osłabione osoby i tym samym uniemożliwiał dotarcie służb medycznych do poszkodowanych. Choć w tym przypadku ta największa wina leży tak naprawdę po stronie organizatora, który nie zadbał o bezpieczeństwo uczestników i który, mam nadzieję, że zostanie wkrótce za to osądzony. Zbyt dużym zainteresowaniem cieszyły się również w tym roku płyty winylowe, których rynek bardzo mocno się zmieni. Jak podaje British Phonographic Industry, w 2021 roku sprzedaż winyli osiągnęła najwyższy poziom od 30 lat i szacuje się, że czarne płyty stanowią około 23% wszystkich albumów zakupionych w tym roku. Co ciekawe, winyl stał się nie tylko popularnym zakupem wśród tradycjonalistów oraz kolekcjonerów, ale także wśród młodych ludzi urodzonych po 1997 roku, czyli wśród tak zwanych zoomerów. Oczywiście nie ma w tym niczego złego, ale przyniosło ze sobą pewne poważne konsekwencje. Z powodu nagłego przyrostu popularności tego formatu oraz ze względu na restrykcje covidowe, tłocznie stanęły przed wielkim problemem i nie nadążają z produkcją tych płyt. Problem dodatkowo spotęgował pożar, który miał miejsce w siedzibie firmy Apollo Masters, która odpowiadała za ponad 70% dostaw lakieru używanego podczas produkcji płyt winylowych. Mimo tego, że ten pożar miał miejsce w 2020 roku, to tak naprawdę dopiero teraz tłocznie stanęły przed problemem braku w dostawach tego materiału. I choć duże wytwórnie ze względu na duże kontrakty i duże pieniądze raczej nie powinny odczuć za bardzo tego problemu, tak w przypadku mniejszych wydawców, mniejszych muzyków ten problem jest znacznie poważniejszy. Wielu wydawców musi przenosić premiery swoich płyt w tym formacie, ale również rezygnować z nich zupełnie. Dodatkowo kolekcjonerzy z pewnością poczują to na swoich kieszeniach. Uff, jak dobrze, że ja akurat zbieram CD-ki. Jeżeli któryś z tematów poruszonych przeze mnie bardziej Was zainteresował, to odsyłam Was do linków w opisie, znajdziecie tam pełne artykuły na ten temat, a ja przejdę już do swojej topki. Zaczynając od końca, od miejsca 10, chciałbym przedstawić płytę, która mimo swoich undergroundowych korzeni bardzo skutecznie przebiła się do mainstreamu i prawdopodobnie długo tam pozostanie.
Tytuł ten właściwie towarzyszył mi przez cały okres wakacji i bardzo wakacyjnie mi się kojarzy, mimo że tak naprawdę teksty niekoniecznie są pozytywne i słoneczne. A mowa tutaj o albumie Atak autorstwa Waluś Kraksa Kryzys. Atak to właściwie wyznanie człowieka, który będąc totalnie wyniszczonym używkami staje nad przepaścią swojego życia i zastanawia się, jak wrócić. Mimo ciężkich tekstów i historii jest to płyta bardzo melodyczna, która często daje mi skojarzenia z takimi projektami jak chociażby Wrocławski Hurt, a miejscami nawet Arctic Monkeys. I chyba to też w sumie tłumaczy ten wakacyjny vibe, który kojarzy mi się z Atakiem. Płyta zupełnie różniąca się od debiutu, znacznie bardziej od niej przemyślana, stawiająca bardziej na ekspresję niż jakieś tam metafory czy zabawy stylem. Myślę, że miejscami jest ona zbyt grzeczna, zbyt oszczędna w formie, ale również chyba to sprawiło, że w ogóle Waluś przebił się na dużą scenę i mam nadzieję, że zrobi tam niemałą rewolucję. Jeżeli z jakichś względów jeszcze nie słyszeliście tej płyty, to oczywiście zachęcam do nadrobienia tego, tym bardziej, że pewnie o samym Walusiu słyszymy jeszcze nie raz. Krople krwi, świadomość, że nie pomogę ci. W zeszłym podsumowaniu wymieniłem dwa tytuły, które w sposób bezpośredni nawiązywały do zimnej fali. Było to Pain Olympics z zespołu Crack Cloud oraz Wędrowce Tułacze z Biegi z fenomenalnym albumem Berliner Vulkan. I w tym roku również nie mogło zabraknąć takich zimnofalowych akcentów. Blue Faces to bardzo dobrze zapowiadający się projekt synth-popowy, który świetnie wykorzystuje retrostylistykę, ale nie idzie w stronę pastiżu czy kopiowanie sukcesów wschodniej sceny synthowej. Ich ostatni album Nostalia to przede wszystkim świetnie skomponowane i przyjemne w odsłuchu utwory, które łączą ze sobą taką dyskotekową, synthową taneczność z zimnym, nowofalowym brzmieniem. To, co szczególnie mi się spodobało w tej płycie, to ta lekkość, z jaką za pomocą prostych motywów i prostych efektów duet potrafi zmieniać nastrój. Z jednej strony mamy jazdę samochodem gdzieś tam w słoneczny dzień przy zachodzie słońca, pośród podwórek i naszych ulubionych miejsc z dzieciństwa. Z drugiej strony nagle stajemy w deszczu i chłodzie z ogromnym żalem i tęsknotą za czymś, co może w sumie nigdy już nie wrócić. Bardzo prosta, ale niesamowicie wkręcająca się płyta, która wielokrotnie leciała u mnie w zapętleniu. Właściwie to niewiele takich projektów przewija się na polskiej scenie muzycznej, dlatego myślę, że tym bardziej warto zwrócić na nich uwagę. Nawet jeżeli nie szczególnie siedzicie w takich new-wave'owych klimatach, to warto przesłuchać ten album i po prostu dać się porwać tej tanecznej nostalgii w wykonaniu Blue Faces. Nie mogę stać, znów się przewrócę. Zbyt ciemno na dworze, krzyk wybudza mnie. Ja sam tam nie pójdę, ja chcę zostać z nią. Oczywiście podsumowanie Hypnagoga nie byłoby pełne, gdyby nie pojawiły się w nim elementy folkowe, a właściwie takie bardziej pogańsko-folkowe. I właściwie w obecnym zestawieniu również ich nie zabrakło. Na miejscu 7 uplasował się Ozzy and the Jupiter z płytą Staff. To, co szczególnie urzekło mnie w tej płycie, to połączenie muzyki nordyckiej z instrumentarium charakterystycznym dla amerykańskiego folku. Stąd obok skrzypiec czy tagelharpę można usłyszeć dźwięki banjo oraz gitary akustycznej. Oba te światy muzyczne w zetknięciu ze sobą tworzą pewnego rodzaju spirytualną wędrówkę od skalistych wybrzeży Ameryki Północnej aż po wysokie fiordy. Klimatyczne i miejscami mroczne instrumentale zostały wymieszane z rewelacyjnymi utworami wokalnymi, gdzie gościnnie możemy usłyszeć chociażby Michała Krawczuka, znanego z projektu By the Spirits. Odprężająca i bardzo mistyczna pozycja, która powinna zadowolić zarówno fanów Wardruny, jak i tych, którzy preferują amerykański folk. The night's moon, oh. In death. Jakoś dotychczas to podsumowanie moje jest takie bardzo spokojne, takie przyjemne dla uszu, a jednak przydałaby się jakaś pozycja z mocniejszym jebnięciem. Najlepiej coś niewyżytego, coś powstałego w wyniku frustracji i żalu, coś przy czym tak naprawdę nie będzie można usiąść spokojnie. I wobec tego chyba najlepszym wyborem będzie epka Śnisz bory tak gęste autorstwa grupy Dom Zły.
Bardzo mocna pozycja, zarówno pod względem muzycznym, jak i tekstowym. Jest to chyba również najlepsze nagranie tego zespołu. Świetne połączenie black metalu z hardcorem, który idzie w stronę klasyki w stylu post-regiment, czy może nawet Homo Militia. Świetnie zapadające w pamięć riffy, refreny, czysta frustracja na wokalu, no i oczywiście masa złej energii. Jest to również pierwsze nagranie tego zespołu z nową wokalistką, która w tej roli odnalazła się rewelacyjnie. Jakoś poprzednio nie za bardzo byłem przekonany co do tego zespołu i od epki Śniżbory tak gęste Dom Zły stał się po prostu obowiązkową pozycją koncertową. Dobrze jest od czasu do czasu przeżyć taki muzyczny wpierdol i myślę, że Dom Zły jest tego świetnym przykładem. Na miejscu 6 znalazła się grupa, która ma chyba tyle samo zwolenników sieci co przeciwników. Choć w sumie ci drudzy już nie powinni buldupić o ich ukochany black metal, ponieważ na tej płycie jest go bardzo mało, prawie go w ogóle nie ma. I chyba nie trudno się już domyślić, o kim jest mowa, a mowa tutaj oczywiście o zespole Gruzja oraz ich najnowszym dziele zatytułowanym Vulgator. Jeżeli chodzi o to podsumowanie, to jest lekki game changer, ponieważ ta płyta pojawiła się właściwie w Wigilię i całkowicie pozmieniała kolejność na mojej liście. Płyta powstała jako ścieżka dźwiękowa do gry Breeze Simulator studia Asmodev i chyba nawet ta gra do końca nie wyszła, przynajmniej nie w chwili, kiedy nagrywam ten film. Album bardzo rockowo-przebojowy, który prezentuje jeszcze inną formę niż chociażby ostatni split zespołu Conflict. Jest nieco bardziej skocznie, lukstorpedowo, ale gdzieś tam się przebija wciąż to brzmienie z Jeszcze nie mamy na was pomysłu. Na płycie znajdziemy sporą różnorodność, jeżeli chodzi o style i głosy, ale no ciężko o brak różnorodności w głosie, kiedy jest 4 wokalistów. Ciężko mi natomiast ocenić, jak sama płyta ma się do gry, ponieważ widziałem tylko trailery, ale na tym etapie uważam, że jest naprawdę rewelacyjna. Myślę, że dzięki tej płycie Gruzini mają w końcu szansę wystąpić na męskim graniu u boku Corteza czy Podsiadło i być może nawet zagrają jakiś cover Manamu. Będąc już na półmetku, wypadałoby również nawiązać do swoich materiałów, które wrzucałem w zeszłym roku na kanał. Niestety z różnych przyczyn tych filmów na kanale w tym roku nie było za dużo, ale udało mi się zrecenzować jeden album, który jest świetnym przedstawicielem mojej ulubionej mieszanki, jeżeli chodzi o szeroko pojęte darcie ryja. Mowa tutaj o blackowo-punkowym zespole Skov z ich albumem Family Fist. Oczywiście na temat samej płyty dużo powiedziałem we wspomnianej recenzji, dlatego odsyłam was do niej. Gdzieś tutaj powinna pojawić się zakładka, ale muszę nadmienić, że ta płyta mi dała bardzo dużo radości w tym roku i bardzo często do niej wracałem. Bardzo energetyczna i skoczna muzyka, która wprost wyrywa z butów, prezentująca przy okazji naprawdę wysoki poziom, jeżeli chodzi o wykonanie. Przemyślane i inteligentne teksty, które jednak nie idą w stronę sztucznych moralizmów. Ogólnie jedna z lepszych, choć trochę przemilczanych premier i uważam to za mocno niesłuszne. Warto sięgnąć do tej pozycji, jeżeli szukacie czegoś, co pobudzi was lepiej niż kawa. Po prostu Family Fist kopie dupę aż miło. Pozostając w tych wyskokowo-punkowych klimatach, chciałbym przejść do pozycji, która bardzo często pojawia się na innych zestawieniach recenzentów, czy też jakichś fanpage'ów poświęconych muzyce alternatywnej. Co w sumie w ogóle mnie nie dziwi, ponieważ płyta jest po prostu świetna. A mowa tutaj oczywiście o albumie Glow On autorstwa grupy Turnstile.
W zasadzie ten zespół jest dla mnie całkowitą nowością i Glow On jest pierwszą płytą, z jaką się zetknąłem i która po prostu od razu trafiła w moje gusta. Świetnie wykonany punk rock z mocnymi wpływami lat 90. sprawił, że ja jako osoba, która poniekąd wychowywała się na takiej grze jak Tony Hawk Pro Skater 2, chłonę po prostu ten album jak gąbka. Rewelacyjne melodie, rozkrzyczane refreny i miejscami nawet ciekawie urozmaicone kompozycje elementami elektroniki. Glow On nie próbuje naśladować takich kapel jak Afi czy chociażby Sum 41 czy innych klasyków, tylko wyciąga z nich to co najlepsze i uwspółcześnia na swój własny sposób. Płyta ma w sobie wszystko to co najlepsze w punk rocku i pokazuje, że ten gatunek można wciąż grać i nie trzeba odgrzewać po raz kolejny tego samego kotleta. Album dla mnie wybitny, do którego chyba w żaden sposób nie mogę się przyczepić. Liczę, że Turnstile jeszcze zaskoczą mnie jakimiś kolejnymi nagraniami i jestem ciekaw, w jakim kierunku pójdzie ich muzyka, ponieważ uważam, że ta kapela ma naprawdę spory potencjał. So I can never feel the cold. Never feel the cold. Never feel the cold. You need to make them feel alive. Well, they don't let me ever No i zostały 3 ostatnie pozycje, 3 albumy, które zrobiły na mnie największe wrażenie w 2021 roku. A na miejscu 3 pozycja może nie do końca punkowa, chociaż jej wykonawca ma w sobie bardzo dużo z punka i nawet przebija się to w jego muzyce. I jeżeli jeszcze nie zgadliście, to jest to Zdechły Ossa z albumem Sprzedałem dupę. Istny rodzynek, jeżeli chodzi o moje tegoroczne zestawienie. Artysta, który bardzo dużo namieszał zarówno w środowisku alternatywnym, jak i w środowisku hip-hopowym, z którym też tak nie do końca się utożsamia. Rewelacyjne, innowatorskie podejście do newschoolowego rapu, sięgające do bardzo wielu rozmaitych inspiracji. Pozycja bardzo kreatywna, bardzo punkowa, bardzo barwna i dająca mnóstwo fanu ze słuchania. Materiał wydany przez duże wydawnictwo, które jednak wciąż zachowało swój undergroundowy polot, za co w sumie chyba najbardziej cenię tę płytę. Zresztą trochę szerzej o tym nagraniu mówię w swojej recenzji na kanale, do której również chętnie Was odsyłam. Oczywiście w zakładce znajduje się link. Myślę, że jest to album na tyle głośny i kontrowersyjny, że po prostu wypada go znać. Tym bardziej, że o samym Zdechłym Ossie jest całkiem głośno i wciąż wydaje on kolejne single. Wydaje mi się, że Ossa po prostu wleciał na scenę taranem i tylko on jest w stanie się zatrzymać, chociaż nie wydaje mi się, żeby nastąpiło to zbyt prędko. Nie czekam na szmatę, która mnie wydyma. Jeszcze się nie wieszam, póki co to sam się trzyma. Tutaj mogę wszystko, bo to inny wymiar. Jeszcze się powtórzę. W zeszłym roku na pierwszym miejscu wyróżniłem album, który wywołał u mnie niemalże spirytualne odczucia i wciąż uwielbiam wracać do tej płyty, wciąż zatracam się w niej tak samo. A w tym roku na miejscu drugim chciałbym wyróżnić kolejną odsłonę tego mistycznego projektu, jakim są Kły. A konkretnie pierwszą część dyptyku zatytułowaną Hen. Omawiana przeze mnie pozycja jest właściwie zupełnie inna niż Wyżyny. Zdecydowanie jest to album bardziej wyrachowany, bardziej czysty, ale wciąż idący w stronę tego szaleństwa i w stronę budowania atmosfery. Jest to pierwsza część jesiennego dyptyku Kłów i również pod koniec zeszłego roku mieliśmy kontynuację w postaci albumu Cienie. I mimo tego, że Cienie być może prezentują nieco bardziej odważniejsze użycie instrumentów oraz są bardziej bogatsze kompozycyjnie, to jednak Hen zapadło mi najbardziej w pamięć. Utrzymanie w atmosferze mroku w połączeniu z dosyć prostymi, ale takimi niemalże mantrycznymi utworami sprawił, że naprawdę ten album często leciał u mnie w zapętleniu. I również tej pozycji poświęciłem kilkanaście minut, dlatego myślę, że warto obczaić sobie moją recenzję na kanale. Wiem też, że w wielu topkach zarówno Hen, jak i Cienie są przedstawiane jako jednorodne dzieło i klasyfikowane, że to jest jedna pozycja. Ja tak do końca się z tym nie zgadzam, chociaż wiem, z czego to wynika. Świetnie zresztą zostało to zobrazowane na samych okładkach, które w połączeniu ze sobą tworzą tak naprawdę jeden obraz. Ale wybierając z obu części dyptyku, tak naprawdę to Hen właśnie bardziej do mnie przemówiło, do niej będę prawdopodobnie również częściej wracał w przyszłości. Kto nie słyszał, to oczywiście zachęcam do przesłuchania obu płyt, tym bardziej, że nie wiadomo, kiedy pojawi się kolejny materiał tego wspaniałego projektu.
i przyszła kolej na ostatnią pozycję, numero uno, czyli najlepsza płyta roku 2021 według Hipnagoga. I myślę, że pierwsze miejsce może być dla wielu osób sporym zaskoczeniem. Nie tylko ze względu na to, że nie wspominałem o tej płycie ani w swoich mediach społecznościowych, ani tutaj na kanale, ale również ze względu na swoją dosyć specyficzną jakość wykonania tej płyty. Album ten cieszy się dosyć sporym zainteresowaniem w środowisku metalowym, o czym świadczy zarówno wysoka sprzedaż płyt, wysoka sprzedaż merchu, jak i również wiele memów, które pojawiają się na różnych grupkach muziarskich. Panie i panowie, miejsce pierwsze. Kek Arad i płyta Pale Swordsman. Na wstępie przyznam, że nie jestem jakimś szczególnym zwolennikiem lo-fi brzmienia we współcześnie wykonywanych płytach metalowych. W zasadzie to oprócz klasycznych albumów to raczej rzadko kiedy sięgam po takie lo-fi szumiąco drące się płyty, które gdzieś tam zostały zmiksowane kosiarką. Ale w przypadku Pale Swordsman właśnie to przedpotopowe brzmienie jest tak naprawdę spójnym elementem całej układanki, całej koncepcji tej płyty. Kek Arad to jednoosobowy black metalowy projekt z Ukrainy, który muzycznie nawiązuje do takich klasyków jak chociażby Burzum. Dodaje do tego bardzo melancholijno-nostalgiczny vibe w postaci ciekawych rozwiązań instrumentalnych. Mimo klasycznej i surowej black metalowej otoczki, Kek Arad stara się jednak nie ukrywać swojej wrażliwości i przemyca te elementy zarówno do muzyki, jak i do tekstów. Gdzieś natrafiłem na taki komentarz, który określał muzykę wykonywaną przez tego wykonawcę mianem sad boy metal i mimo, że jest to dosyć śmieszne i trochę złośliwe, to jednak całkiem trafne. Dźwięki starego pianina połączone ze spokojnym, stłumionym śpiewem dają wrażenie, że za klawiszami gdzieś siedzi skryta, cicha osoba, która wygrywa swój żal na klawiszach. I ta sama skryta, cicha postać nagle unosi się w powietrzu i rzuca na nas drąc ryja jak rozwścieczony gól, przegryzając nam gardło. I taki właśnie jest Pale Swordsman. To album, który jak żaden inny potrafi bujać się między tymi dwoma stanami, między taką romantyczną, melancholijną otoczką, a wściekłą black metalową furią. Świetne połączenie takich delikatnych akcencików z siarkową, wściekłą gitarą oraz rozdartymi wokalami. Do tego spokojne i rozmyte motywy gdzieś wykrywane w tle. I coś tak prostego robi tutaj po prostu fenomenalną robotę, jeżeli chodzi o budowanie klimatu, który jest genialny. Atmosfera płyty daje poczucie przebywania w takim opuszczonym wiktoriańskim domostwie, gdzie za zarośniętą szklarnią dobywają się dźwięki szumiącej płyty i gdzieś tam przechodzi w tle czarna postać. Ale Pale Swordsman oprócz świetnych kompozycji i klimatu buduje również bardzo ciekawą historię. Właściwie ta płyta jest swego rodzaju opowieścią. Jest to wyznanie wampira, który w przypływie szału i w żądzy krwi zabija bliską sobie osobę. Żyjąc w ciągłym cierpieniu, w ciągłym smutku i samotności, wampir postanawia wziąć los w swoje ręce, a właściwie na ostrze swojego miecza i, tak jak cytuję, uwolnić świat od zła. I choć w moich ustach pewnie brzmi to bardzo kiczowato, to jednak odpowiednio poetycko przedstawione na tym albumie daje wrażenie obcowania z chociażby dziełami Edgara Allana Poe. Te wszystkie elementy muzyczne okraszone dodatkowo szumiącym brzmieniem, dodatkowo wsparte tekstami, tworzą ze sobą tak naprawdę spójne stylistycznie dzieło. Daje to wrażenie obcowania z czymś bardzo starym, z jakąś legendą uwiecznioną na płycie i schowaną gdzieś głęboko na strychu. Niestety na temat tej płyty nie napisałem żadnej recenzji, ani też żadnej nie nagrałem, dlatego odsyłam was na inny kanał. Ten tytuł został świetnie zrecenzowany oraz zinterpretowany przez Feinera, dlatego bardzo chętnie was tam odsyłam. Sam oglądam ten kanał i polecam go. Ale wracając już do Pale Swordsman, mimo pudełkowej perkusji, mimo niedbalstwa, jeżeli chodzi o to nagranie i takiego pozornego kiczu, to jednak wsiąknąłem w tą płytę jak w żadną inną w tym roku. Kek Arad znalazł idealny balans w oldschoolowym blacku, dodał do tego świetne kompozycje i melodie, ciekawe bardzo akcenty, no i przy okazji jeszcze opowiedział świetną, aczkolwiek smutną historię. Sam motyw przewodni płyty, czyli wers Wandering in the Night, Pale Swordsman, stał się bardzo często wykorzystywanym hasłem w wielu memach, bardzo często pojawia się na tych grupkach muzycznych, o których wspominałem i
Myślę, że nie stało się to przypadkowo. Rewelacyjna płyta, która z oczywistych przyczyn nie każdemu przypadnie do gustu, ale fanom Old School Blacku, no i również tym, którzy są bardziej ciekaw takich koncepcyjnych albumów, to polecam serdecznie. W skrócie jest to niesamowite doświadczenie muzyczne, które z pewnością zostanie ze mną na bardzo długo. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje top 10 2021 roku, ale tak jak wspominałem, chciałem tutaj również wyróżnić jeden album mianem debiutu roku. Mimo tego, że właściwie to płyta Osy była debiutem, to jednak nie uznaję jej jako debiut roku, ze względu na to, że po prostu większość tych utworów znałem już wcześniej i nie było to dla mnie dużo nowego. Za to debiutem roku stała się dla mnie pozycja spod tego samego labela, co zeszłoroczny tytuł, a mowa tutaj o zespole Taxi Caveman oraz ich płycie Taxi Caveman. W minionym okresie Pirania wydała naprawdę wiele świetnych wydawnictw i pewnie większość z Was słyszała już te płyty, takie jak Krzta, Duna czy La Strumien. Ale to właśnie Taxi Caveman zdobył moje szczególne uznanie. Kapitalny stoner na takiej prehistorycznej pompie, gdzieś tam sięgający po inspiracje jak chociażby High on Fire. Bez eksperymentów, raczej bujający się wokół klasyki, ale za to wykonany w bardzo dobrym stylu. Właśnie o taki stoner nic nie robiłem. No i w zasadzie to by było już na tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje podsumowanie roku 2021. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam do pozostawienia komentarza, lajka oraz subskrypcji. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze topki, jakie albumy zdobyły Wasze uznanie. Być może to są płyty, które również wymieniłem. Jestem bardzo ciekaw. Dajcie znać, co sądzicie na temat mojej topki. Czy znaleźliście coś w moim podsumowaniu fajnego, czego nie słyszeliście wcześniej, czy być może jest to sam syf. Oczywiście zachęcam Was do przesłuchania wszystkich płyt, które dzisiaj wymieniłem. Linki znajdziecie klasycznie w opisie. Wpadajcie też na mojego Instagrama oraz mój fanpage, na którym oprócz klasycznych recenzji pojawiają się również podsumowania miesiąca. W skrócie znajdziecie tam 5 albumów, które wybieram z każdego miesiąca i które staram się w mini recenzjach przedstawić Wam. Nie zawsze są to płyty świetne, nie zawsze są to płyty rewelacyjne, ale z pewnością są to płyty, z które warto poznać, które warto przesłuchać. 2022 już teraz zapowiada się bardzo ciekawie, dlatego liczę, że niebawem wrócę do Was z nowymi materiałami, z nowymi filmami, z nowymi recenzjami na fanpage'u. Dlatego warto zasubskrybować mój kanał oraz obserwować fanpage, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Myjcie ręce, słuchajcie dużo płyt oraz pozostańcie w zdrowiu. Trzymajcie się, cześć.